Gardot Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arju Ponikha Vopong teron arong isi ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hangapan kachuru kipajirpon. Joki hula ahabar vopong teron arong kising pon laki kedam tang 1947 aningkan pensi vopong teron arong chokim ponlu. Hala swahut pen penang an arat atuma bangke inglong arit asai si choti ki pen loksi hem ke choki jun la pen lo ke pacharli pen chenglok ta sai choti ki pen si chelana ibomlu. Bonta penang an ahem tun atum ke hidi ke do ahem tun atum abang ke hidi along sok choti ki pensi aningkan ta ningkan kang thim ke choji aphan chobirti ponlo. Bonta vopong teron arong along penang an ahidi asai choti ki ahut kenang sot nai pulote lang henlo la lang jong si apor ateng pen pidunde pulote hidi asai choti ki arat atum abang ke asok athi mimidet tahai lason thak si penang anaki sung chetong nanglo athi rong isi ahidi along langki pon alur jassemet kheti apor ahut batai langki teng nang penta sung ulu laswa ki sung rong isi chelang pet pen Karbi Anglong Autonomous Council team Karbi Anglong ke Japon asong japo mate Karbi Anglong district along kang tuinai lapen amanapeng kedonai ser anghoi along kangni abang phu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan chetong damsi rongsai chotiki akisung alam doan chethan damlu laswa kisung chini pamesi ake joy pen hidia sai chotiki adadatum akisung pen kepajok donji aphan sai deng ponsi Karbi langso alang roy along JCB pen patengsi nithom aphan kadokawe meter troke bak lang alur kaselam lapen lang keteng klem ponlu Nilipen Philip Tiso Karbi Anglong News tum methang jong si cheteng lo blote hopta hini hopta thom ba cheklo jon mason ende ti apen abang so kiteng tang delo te nil tum methang ahidi akhiti ni tum cheklem dai mhan nil tum unang lo kela kan si ala da kan si nil tum lag de ti athema labang so lang teng ge ding lage mitar phokep ne do nasi lada kiteng long pini apor Council Dr. Tuliram Ronghang lapen tim Karbi Anglong tum nang kerap dum por ang tum han kiru prepare piko amang tum ningki me pen nilu kon akera pen apok lasi nili tum dak chuti pijo arada tum bufong telon aratum alang tum han ninga krong pen akiru apen kichuro alang tum han di pajol Inut silong anim sopia phan Jaipur along ki thitang abang arpum kelongpon Theman arni Rajasthan ke parlopon Jaipur along Meghalaya asor inut anim sopi aphan ki thitang abang arpum kelongpon so along ri arlo along ke patarlip ji aphan hukum pilu ke than pon atengke ki thilot anim sopi aphan ruby binong apo aphan asupi ke so ahir ingtang raklo pusi Modi University pen birta paliponlo lapen un antong sekot pen halada ke pali dunji aphan si phan ponlo bonta asar bura pen hadak asupi along kachele dam aphike asupi arong chevoy etlo pusi phan pon Bhomti arnisi postmortem asai klempon lang lapen so along asupi pen kopi koson pentong apran ke damni lake thangnata than pachini pon pelang pusi than pon non lapu Meghalaya police ahin pen sitami birta endun bom lang News Desk Report Karbi Anglong News Jangmi poni phai thong kep arni morap arong pathua klam along man ke bat ajai me kedengpon Bangso jai me kedeng pon along alohia man pen kachetong dun Jinthong constituency MSC Avijit Kro lapen BJP along claim rapet kethe kidinga tum chetong dun si mai along RDP dun lapen lapusona por pacheton dun si morap arong aphan panong pon si LP school building ke kimponji aphan pura long e sitami Sir Avijit Kro ahin pen somponlo lapen kachetong dun arat atum pen kaching thormate development apu thak sitami rat aphan than pon si labang so amai ingsam jin pen pachun ponlo Jinthong pen Martin Ingling Karbi Anglong News Amri constituency doloi arong community hall along BJP atum pen man ke bat karju ajai me kedengpon Jangmi poni phai thongkep arni Amri constituency lower Amri doloi arong along doloi arong board committee atum pen man ke bat karju mate radio karju ajai me kedengpon labang solong alohiaman pen Amri VDC chairman Bijoy Singh Teron chetong dunsi mesen alam rat aphan phante kangsi mesen pen mai pachun pon Wothat lang sopen Hemari Bongru Karbi Anglong News Sutok bi right
lapen untuk lab api asalong ini tuh nada dolagong komite ulong sepatu pon tas ini tuh pini kata gue pia sini pen bang isi atam tuh kacetong tas ini mon kibada program itu mar ulong pamelo gue rak nada di sini tuh kita pon Apen ini nado petak nona kimi fon kijok pon gitu. Urun kita tang itu amri ahin pen amri konsumsi pen dulu amri bidi sandar pen tamen itu kita lateng pen hakalis pene nalin de dukok macama ini dokumen kicok ke dukok tahai asini itu kata we cing wai pen selang Ente non la ajak peme runado do projeta pesa cholai long lit lam tu petak ala bangke nilin menta bank thak pancin nan terus tame isi bangke passbook setame apanga bana passbook dukok tahai atema apanga passbook number tu dan nongke apanga dia pin nona bangke ini kolang sap cok sang paisa bangke nang starter রেশন কার্ড পেথাকে ente nona kimi kijok pon lason do bo রেশন কার্ড রেশন kata mane nil tunggeram tang klempon stabe nona makke list kita apa yang bersih list approve lo approve kan ge nona makke officially klempon Assam fake encounter pen kacherap alam ki aputhak Guwahati High Court atum kangsai aning insam se pura advocate pen Supreme Court along an lampali pang chengpon tanglu Assam fake encounter pen kacherap alam ki aputhak Guwahati High Court pen kangsai aning insam se si advocate Arif Jwadar pen Supreme Court ang hap kepang chengdam Det adang arua chiklo surihini rain korai si aningkan api pulis ari dengpen kithi tang mati fake encounter alam ki kedo an ritarli paminang jipu Supreme Court atoi kipi ateng Assam arlo state police atum methang asai cheklem pemi medet pusi Guwahati High Court along lampali damlo bonta police atum ritarli bomlo puthan si niphai inkora trok si arni Guwahati High Court pen bangso alam ki dengpon pedetlo Laswa jok nong kache thangplu public interest lawyer and civil right activist Prasan Bhusan pen Supreme Court along lamhoi pidam thulo News Desk Report Karbi Anglong News